Bir tane yumurta kaç para biliyor musun? 1 lira. Tamam yeme o zaman. Domates ye o zaman. Ben de zengin şeyler yemiyorum Belçika'dan. Ama yumurta diyorum abi, ne zengini. Tamam, yeme. Abi yumurta. Yiyorsa yeme. Sütün fiyatını ben de bilmiyorum. Hadi 3 euro de. Türkiye'de kaç para biliyor musun? Bilmiyorum. 8 lira. Tamam içme. Bak, Et yeme dedin, süt yeme dedin, yumurta yeme dedin. Ne yiyecek? söyleyeyim mi? Abi sen alkol içiyor musun? Hayır. İçenler var. O yüzden geçinemiyorlar zaten. Aletlere kaç paraya aldın? Sana ne benim ayetim? Bu benim Alma işim. kardeşim o zaman. Bok yiyelim o zaman. Bok ye o zaman. Bu yani. Ne diyeyim yani? Türkiye'deki insanlara yakıştırdığınız bu mu? Hayır değil ama Buraya tatile geleceksiniz. 1000 euroyu burada 10 bin lira yapacaksınız. Ben onu Türkiye'deki yaparım. bok mu yiyecek? ben onu yaparım ama bak benim hayatım... Türkiye'dekine bok yemeyi mi layık görüyorsun?